Malɛ, malɛ. Yɛn thi̱n gua̱thnikun diaal mal yɛn. Wi̱i̱nikun diaal cäŋ yɛn. Gɔaa. Cä ben kɛ gua̱a̱th mi tɔt dɔ̱ŋ cä bi jɛny. Message mi tɔt lat kɔn. Ɛn dämandun Moc kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋä la Senior Moc. Jɛn ɛn dämandun Senior Moc ɛn nɛmɛ. Min bɛ walɛ jɛn dan ŋäc kɔn la cäŋ kä 15 kä pay 12 mi la kɔn a tiɛŋ ni cäŋ. Jɛn ba mi tɔt ba bä lar kui̱dɛ mɔ. Cäŋ 15 la kɔn a tim, kä banɛ tim mani ruɔn rɔ̱diɛn. Cäŋ mi la kɔn a lar ɣöö bi kɔn a pälikä kiɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱t kɛ mëëdan nɛy ca la̱t ɛ kɛn banɛ kɛ pälikä. Duundɛ ɣöö ci kɔn bä pa̱r wec. Ɛ walɛ, min dee lat, mɔ kɔn nɛ kɔn tiɛmɔ, nɛy tëë kɔn tëë ci ben bath, tëë ca bath. Ɛn nɛy ti tëk kɛ kui̱ kɛ ji̱ döör kiɛ kɛ nɛy ti cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri naath. Tëë ca bath tëë nɛy ti ci kään, tëë kään survivors ti ci kään. Kä tha̱a̱ŋ survivors ni, mäni mi ciɛ walɛ ŋot ɛ go̱rɛ kɛ. Ciɛ kɛ ram mi ca ŋa̱c tekɛ jɔw mi la gat nath, mi la gat Nuɔ̱ɔ̱rä, mi ci survive kɛ cäŋ ëëdan. Mi ca dee lat kä mi ca go̱r dee lat. Ŋot kɛ go̱r kɛ jɛ mäni mi ciɛ wal. Jɛth ɣöö gat Nuɔ̱ɔ̱rä lo̱k kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee tekɛ jɔw mi dee lar run kɛ kui̱ wec mi ca tɛr. Ɛ gua̱nikɔn, ɛ manikɔn, ɛ nyimanikɔn, ɛ dämanikɔn. Dee ji̱ jiök ɣöö mɔ kɔn ni tëë kɔn tëë ci dueer kiɛ tëë canɛ ŋa̱c ci wä kɛ kui̱ kɛn mɔ. Mɔ kɔn kɛ timɔ canɛ pal kɛ kui̱ nɛni tëë ci kään kä ŋot ɛ go̱rɛ kɛ män walɛ. Ŋa̱cɛ kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱r, ɛn ram mi cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn diaal kɛ kɔn kän kɛ ɣöö mi ca jɛ jek cäŋ ëëdan kä ca ŋa̱c ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r dee ji̱ lät kä mëë la̱t kɛ ji̱. Dee tëëdu dee bath kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ bä. Cäŋ ëëdan mi ca jɛ jek kɛn gölä guɔ̱ɔ̱rdu. Thilɛ ni di ca jɛ jek kɛɛl. Dee tëkdu dee bath kɛ kui̱ kɛ ɣöö bäth ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Dee jiök ɣöö canɛ pal bɔkɛ ni dee kɔn dee ci kään. Kä nɛy ti dɔ̱ŋ bä la nhiamdun walɛ nɛy ti ŋa̱cä. Walɛ cikɛ lɔr gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Dinɛ pal kɛ kɛn diaal nɛy diaal ci kään kiɛ kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Dinɛ pal kɛ nɛy kɔn ti̱i̱t ti ca yiɛn di cɛ kuäärä ni di̱t. Ni Gat Macar mi kua kɔn lɛ yak ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn nɛɛkɛ lo̱k ɣöö tëëkɛ nɛy tëëkɛ naath ti nhɔakɛ jɛ. Ba ji̱ ba nɛɛkɛ bakɛ yi̱k cäŋ jiäk kä bakɛ a na̱k ni cäŋ kɛ kui̱ kä ɣöö ca bi nhɔk. Dee la̱r yɛ ɣöö canɛ pal kɛ kui̱dɛ. Ram mi dɔ̱ŋ kan ciötdɛ kan ni lar bä history mi tɔt bä kɔn lar yɛ. Ɛn mëëdan mëë tuɔɔkɛ kɛ 2013 kɛ cäŋ 15 ta̱a̱ rɛy Juba. Ɛn dhol ciekɛ ta̱a̱ dhɔl mi la yɛn a ŋäc. Gua̱a̱thdan ni cäŋ ŋak thi̱n. Ɛlɛ mi te thaar Jubɛ ŋäcni ti ŋuɔ̱nɛ. Mi cɔal i̱ Gurɛy kä Gudɛlɛ. Kɛ cäŋ ɛ nhiam cɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci tuɔɔk kä kumɛ kiɛ kä pa̱a̱t mi rɔɔdɛ da̱k. Dɔ̱ŋ känɛ dee kamdan la ɣöö kam do̱ri. I̱ bɛ te do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri mi ba go̱ri jɛ bäth kɛ ɣöö do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ca go̱ri jɛ bäth ɣöö I̱ cuŋ kɛɛl kɛ nɛy ŋak. Kanɛ kɔn ŋa̱c inɔnɔ. So mëë cɛ tuɔɔk, cɛ ŋak kä jɛn gurɛ mɔ, kɛ cäŋ 15, thilɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi ci tuɔɔk kä jɛn area dɔ mi cäŋ ni mɔ. Te ni kɔn ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn area ɛ cäŋ James Gatdet Dak. Ɛ jɛn area ɛ cäŋ Engineer Kor Guaŋä. Ɛ jɛn area ɛ cäŋ Lat Jɔw Lam Ŋuthä. Ɛ jɛn area ɛ cäŋ Honorable Puot Kaŋä. Ɛ jɛn area ɛ cäŋ nɛ kɔn ti ŋuan. Nɛ kɔn ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ŋäc yɛ riwdiɛn. Dɔ̱ŋ kan cotkiɛn lat bä ŋuam ni. Mëë dɔn kɛ ɣöö kɛ kɔn dhɔl, kä känɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ la dee ti kɛl kɛl ka duac kɛ ciek mëë dɔn. Ci känɛ tuɔk känɛ ni ŋa̱c bä ni go̱r kɛn puɔ̱ny dhori nuɔri. Yo mi ca dee ti kɛl kɛl ca bin duec ni kä jɛn ni ria cäŋ ni. Mi cikɛ thuɔk yo cɛ lɛ biɛt mäth bi ni bɛ raar bi ni bin guic. Mi ŋut kɛ thin ni tɔ duac kɛ mi tɔ. Yo mi ni nɛn bi ni nyɔŋ ŋɔc rɛ yo ca dee ca kɛ duec bi ni rɔ tɔ 33 rɛ. Mäni mi ci dee cikɛ biɛt. Mi cikɛ lɛ biɛt guam tɔ ni bi ni nyɔŋ bɛ raar. Bi ni bin guic. Ɛn guamɔ. Kɛ cäŋ 16. Cuɛ tuɔɔk ɣöö tëëkɛ nɛy ti cu ben. Cikɛ ben cikɛ rɔ̱diɛn yɛn kɛ ka̱a̱kni. Ca thok bä, ca ŋäc ɛ gɔaa kɛn. Thok ɛ kulɛ ruac kɛn a wi̱c la thok jɛ lamni. Kä ca thok kɔwaini ca ŋäc ɛ kɛn. Cukɛ nɛy bɛ jɛ kɛ dholi nyam nyam, dholi Zande in ti tiɛni, ti la nɛy muɔ̱ŋ kɛɛl kɔkɛ kɔn dhɔl ti tiɛni. La nɛy ŋa̱r kɛ kurɛ kɛɛl. Mɛni dholi ja̱a̱n bä la nɛy, te nɛy kɛ tim kurɛ kɛ mi la nɛy ŋa̱r kɛɛl kɛ. So mi cikɛ bäni. Jäl kɛ ca rɔ̱diɛn yɛn ca mi kiɛn rialikä. Cukɛ nɛy ben jek. La kalɛ ta̱rɛ den nɛni, la Honorable Puot, la duelɛ. Cakɛ nɛni kɛnɛ thok kalɛ ta̱a̱ thi̱n lot kɛn rɔ̱diɛn. So mi cikɛ bäni, cikɛ wä duel Honorable Puot. Ɛn guam mi kanɛ ni kuany la wä, ciɛ kuäär mi di̱i̱t kä political party ni kɔn ti. But lɛ dee tëë kä party. Party mi kula party SPLM mi ku wec mi ku ilɛ käp. Tëë thi̱n. Kä secretariat. Kɛɛl kɛ ji̱ secretariat. So ca wä go̱rɛ kɛn. Mi cikɛ duɔl ji̱ kɛn wä guicɛ, kɛn jek thilɛ ji̱. Kɔn bä ini duɔl, ni bar ni rɔrɔ, cikɛ ni kap cuɔ̱ŋ. Cikɛ ni thiec wä Put jani. Cikɛ ni cɔl Puot gɔaa, cɔl kɛn Put. Ci dhol nyam nyam wä kui̱ni. Ci dhol nyam nyam cɛ riet la dual ɛn ŋäc ni wä dɔŋ ba ni lɛt kä duɔl kɛn gaat tɔtɔ kä kɔn nyi. Cikɛ thiec wä kɛ yɛn ŋa̱ni tu min wen. Kɛ ci gar mɔ yith nhial cɛ wä ɛn Zande. Mi ci kɛn ɛ liɛc ni kä ɣän bɔ la jɔɔc mi ci ɣän da̱a̱n nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ni ja̱ŋ kɛ ta̱a̱ te kɔn kɛ dɛk kɛ ciɛ mani kɔn kɔ ken bär kɔn kä col kɔn. Kɛn ɛ guic nɛnɛ. Kɛn thil mi a lar kɛn. Ci kɛn wä wanɛ nhiam, cukɛ rɔɔdiɛn cɔl. Wä kɛ dhɔr wut mi yali Lat Jɔr, Lat Jɔr Lam, Lat Jɔr Lam Ŋuth. Lat Jɔr Lam Ŋuth la gual lende ni Garoth Mac Ŋuth la jɛn la chief of staff kä ŋuɔt bä kɛn a target that time. Cukɛ wä gua̱a̱ tëë thi̱n. Wä kɛn a go̱r cieŋdɛ. Mëë ca tam, mëë ca nɛn. Cua rɔɔdɛ yuth. Cua wä dhɔr gat lul ni tuut. Ko jɛn kɛn dhor kɔn ni lot kɛn rɔɔdiɛn ni jɛn gua̱a̱ cɛŋ ni mɔ. Te ni kɛɛl kɛ nyam nyam ni kɔ dunda wä. Ŋäcni dhor kɔ kɔn wä ri te kɛɛl ŋuam. Cɛ wä. Cä lar ji̱ cieŋ ɣöö puɔt mi wee ben in gua̱a̱m in lɔ tëë nɛy ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ ji̱. Te diecni ti ca yɛn ti ca rɔ̱diɛn jak ca wä go̱o̱r cäŋ. Mi ɛ ben yɔ a ci wä cäŋ. Nɛy tɔ̱ go̱o̱r kɛn. Ca nɛy thiec inin. I̱ tëë wi̱ni cu dhol nyam nyam ɛ jiök kui̱ni ɛ gɔ̱a̱r. Kä kɛn bä jäl kɛ pɛth lɔŋ ɛ lɔ tëë nɛy ti go̱o̱r kɛn kɛ kɛ li̱th ti ciɛ ca. A kɛn wee mi ci ŋak thil bikɛ wee wä kɛn rɛt ciek mi ci kɛn yo̱ lar wä nɛy dhɔr lat jɔɔr. Cɛ rɛ mi ŋäc kɛn nɛy ti go̱o̱r kɛn kɛ area. Gua̱a̱mɔ cua ruac mi cien wä cua lar ji̱ cieŋ. Mäni mi ci a ruac mɔ. Ca jɛ lat gatdi. Ca jɛ lat kɛ kɛn nath puɔ̱ni. Män mëë yi nɛy ku te thi̱n. Cu ni̱n ci ku bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cu cäŋ 15 ɛ dan ɛ tuɔk ɛ do̱r cu nɛy rut cu ŋuän mäth cu cäŋ 16 cu ben bɛc ɛlɔ̱ŋ cu cäŋ 17 kɔ kɔn te nɛy kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Te nɛy kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan raar ɛ jɛ ŋuan diɛn mɔ kɛ thiaŋ. Jɛn ku nɛy lɔ jiɛn kɛ jɛ mɔ. Mëë wä nɛ jiɛn kɛn connection ni kɛn gatdi ram mi cɛ kɛ Honorable Puot. Kɛ jɛn Gatluak. Cu kun nɛ luɔk cuɛ tɛ thurbil mi cu ben. Mi cu nɛ ben kuarar. Cuɛ nɛ bä nɔŋ. Cuɛ nɛ bä nɔŋ ji̱ gual Gatluak. Kɛ jɛn Honorable Puot. Kɛ nɛ di cɛ däman nani wäl thuɔŋni. Cu kun nɛ luɔk kɛ nɛ di kɔn di cɔk ɔ bak. Guath kɔn di wä di wä ni kuarar thin. Cu nɛ wä kɛ wä mi bec bec ɛlɔŋ mäni mi. Cu nɛ wä cop kä kal yun mi thinan te kä min te kä tɔŋ piny. Ɛn gua̱a̱m bä la go̱r kä na min ni jɔ kal. Kak kä na lo̱k ni wä ji̱ Nuäär ba ji̱ kak. Ba ji̱ kak kɔ ji̱ Nuäär. Cu nɛ kal cu nɛ jek kɔ pay na juc ni ɛn gua̱a̱ tɔr mɔ cu nɛ kal jek ya gäk cu nɛ lɔ lun kɛ nyueny. Imagine. La nyueny UN dan bum bum la ŋäc yɛn kua la cɔt kɛ ni taŋ mi jɛ kɔa̱c ni ba kulɛ cɔt kɛ piny bia kulɛ wä thok nhial ba kulɛ bä rɔ kulɛ ruɛt määth ba kulɛ te gua̱a̱m lut kɛ nam wä na rɛc kɛ jɛ. Mɛn mëë jɛ kun ɛ luɔk cu nɛ wä rɛc kɛ wä mi bec bec cu nɛ com ni rɛc. Mëë ci nɛ cop cu cua jɛn kan ni dan ni cu kään kɛ nɛ. Rɛy kä mi cie jɛ nɔmɔ. Ɛn area dan nɔmɔ ca nɛy ti ŋuan ca kɛ käk. La kap kɛ yɛ bäth kɛ ɣöö kɛ yɛ Nuääri. Ba yɛ naŋ kä mi la yɔal Kubri Aboba, dɔ̱ŋ la riwdun a liŋ ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Dunda kɛ la̱t Kuɔth, cu nɛy kään. Cuɛ jɔɔc ɛ Honorable Puot ram kɛl ɛlɔ̱ŋ mi cua target. Kä nɛy ti nhiam ti ŋa̱cä tëë kɔn tëë kua target la ɣän puɔ̱nydä. La personal experience la nɛy ti ŋa̱cä. Ti ŋa̱cä ci cu ran liŋ la ram mi kua target mi go̱o̱rkɛ. Cua ram kɛl, cua ŋa̱cä ɣöö jɛn Honorable Puot. Kä that time bä young man mi kärɔ ni nyuɔth ɛlɔ̱ŋ bä kä nyin South Sudan. Ɛ jɛn SPLM kua jɛ ŋa̱c thi̱n ɛ bä kɛ ɣöö tëëkɛ secretariat kɛl. Te nɛy ti di̱t ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ kɛ nhiamdɛ. Guɛc jɛ dɔ̱ŋ tëëk mi gɔaa mi ca nɛn kiɛ ca future ca nɛn kä jɛ. Mëë kua jɛ go̱ri kua jɛ target. Kɛ 2016 inɔ bä. Kan ben te rɛy wec mëë ci mëë dan mëë ben tuɔk thi̱n cɛ bä ŋak jɔr luckily. Cɛ te raar cɛ te rɛy wec. Cɛ ŋak kä East Africa. I believe ca Honorable Puot ca target. Kɛ jɛn 2025 mëë ram mëë dan ɛ kuan ɛ liŋ i̱ kuan yiɛn. Kä politician ci Puot jɛ kuak kuäär bä cɛ lɛ lan minister. Cɛ bä jɔɔc ɛ Honorable Puot. Cua kɔn yiɛn ni jɛ. Ni kɛ kui̱ kä ɣöö ca mëëdan ca lat kä Nasir ni ti luel rɔ̱diɛn kä ciaŋ mi jiäk mi caŋ kɛ kɛ. Mi pen kɛ yio̱o̱ mac yɛn yiërun, pen kɛ yio̱o̱ rɛɛt yɛn, jäl yɛn kɛ yio̱o̱ rɛɛt yiërun, rɛy malä mi wec mi la wecdun. Ɛn ni ti kɛn ni gaŋ kɛ ni yɛ. Mëë ci ŋuaŋ kɛ ciaŋ kuany ɛn ɛmɔ, cu kɛn go̱r bikɛ rɔ̱diɛn luel thi̱n, bikɛ yiëëth kɛ deni ti cäŋ kɛ jiäk. Cua gatdiɛn mi tekä constituency diɛn. Cua bä yiɛn kä Jubɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ca nɔmɔ ca lat wi̱i̱diɛn. Mi janyɛ kɛ kui̱ ruac kä nyal a Puɔt kɛ jɛ mɔ. As a one example, ɔ Puɔt ram kɛl mi young man, mi youth mi cɛ kɔn, mi guur kɔn ni cɛ kɔn ni ti. Mi jɔɔc ɔ kuacɛ target, luɔt ni ɔ future an kuacɛ target. Mi kuacɛ target mɛ walɛ mi ca nɛn ɔ ji̱n kä nuɔrɛ ni mɔ. Di mi gua di la nhiam. Ba ji̱ target ciek mɛ kukɛn kuɛrani kɛn ma ca tok target ni wal. Kɛ ŋa̱c jɛ ti dial ti lat kɛ ti cakɛ pay tok. Kɛ ti ca lat ni wal ti go̱r kɛ jɛ lat kɛ jɛ. Go̱r kɛ jɛ gua̱a̱th ni wal ni wal la go̱r kɛ gua̱a̱th mi dee jɛ kɛ. Ciɛ kui̱ kä mi dɔ̱ŋ kui̱ kä bä ram mi go̱r ɔ bi do̱r mi cua do̱r nuɔrɛ bɛ rial kɛ. Do̱r nuɔrɛ mi go̱r kɛ cuɔth kɛ mi ca go̱r ɔ ba gɔɔydɛ ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca go̱r ɔ ba kuäär mi bi jɔɔc i̱ cikɛ na ruac. Kɛ ɔ dee cian nuɔrɛ mi naan däk kɛn wä nyuɔth bä wi̱i̱ kɔaŋ. Ca go̱r. Guɛcɛ jɛ. Mi ci tuɔɔk nɔmɔ mi dee kɔn ŋa̱c ɔ. Kua target ni future an, kua target ni gɔɔydan kɔn nuɔri. Mi tëë ram mi guam mi ca nɛn mi guɛc kɛ dee duɔr dee lat kä kɔn. Ba target. Inɔnɔ. In term of gat di kakä thiecin. Finally ci kɛn Puɔt ci kɛn yiɛn run diaal ti la kɛn la duɔr tuɔk ba go̱r kɛn ba go̱r kɛn dee käp. Ca bi luɔ̱ŋ jɛ kɛn. Runda kɛ ruɔn mɛ ci kɛn jek ci kɛn yiɛn. Ci kun a luɔk thil mi a lät kä jɛ. Mal puɔ̱ny gua̱a̱ tëë thi̱n gua̱a̱ ya yiɛn thi̱n duunda canɛ pal kui̱diɛn. Jɛn go̱r kɛn survive ni diaal kɔn te ji̱ survive ni wal. Kɛ ku ŋut ku survive ma walɛ. Mi tëëk ram mi ci pɛn tetdiɛn kä ŋut ɛ bä survival cɛ survive canɛ pal kui̱diɛn canɛ kɛ lath rɛy palä. Gua̱a̱ wä kɔn nɛ kɔn tim thi̱n. Kɛ thilɛ mi jiäk mi dee tuɔk kä kɛ kä bi Kuoth kɛ luny bä kɛ lɔr. Bikɛ kɔn bä lat kä mi ca car kɛn ba lat kä kɔn la do̱r nuɔrä. Jɛn nɔmɔ dee mat kɔn. Kɔn ni di kɔn bi mi ciɛ kɛ nɔm bi ɛ wä tim. Guan ni kɔn dial la kɔn a tim thin. Ciɛ kɛ yɛn ni ti kɔn tin te wi̱n ti go̱o̱l. Mi ciɛ jɛ kɛ nɔm di ɛ share dee kɔn kɛ mat palä. Kɛ dee kɛ luar. Dee car in dan go̱o̱l kɛ nɔ ba do̱r nuɔrä ba bi lat kä mi gua kɛn. Dee ben ŋut dee kɛn lath rɛy cärikiɛn kä dee kɛn bi lat ɛ bumbä. Kä ba do̱r nuɔrä ba lat kä mi gua mi go̱o̱r kɛn ɔ ba lat kä kɛ mɔ. Nɛmɛ gɛy riw nɛni ti ŋuan kä kɔn gɛy kɛnɛ. Ca ŋäc kɛn ɔ duŋ kä kuec kɛ luɔtdä. Duundɛ ɔ jɔɔcɛ. Ram mi ciek ji̱n ram mi nan in kɛn go̱rɛ tɔ bia short sighted. Mi gui̱ni mi nan ci kɔn in nɛn. I̱ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, ŋu mi latkɛ, ŋu mi pen kɛ do̱r nuɔrä. Nɛn kɔn in ŋäc kɔn in. Duundɛ banɛ luäŋ kɛ ti diaal, banɛ luäŋ kɛ pal, banɛ luäŋ kɛ lat bum, banɛ luäŋ kɛ nhök kɛ rɔɔdan. Ciɛ kɛ kɛn ni̱n tëë kɔn ti lat yɛ tɔ̱ ci nɛy kɛ ni raar. Kɔn nɛy tëë kɔn tëë la survivor. Go̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dän ɛ wä gua̱a̱k mi dän ɛ kään kɛ jɛ. Ciɛ kɛ rɛy kal yun mi zɛ dan ci jɔɔc ci jɛn gua̱a̱k nhiam kɔn a kään kɛ jɛ. Mi kään yɛn rɔɔdun luäŋ kɛ kac dɔɔr. Kɛ jɛn ni̱n tëë kɔn kɛ kacɛ kac kɛ na dɔɔr, kac na dɔɔr kɛl kɛɛli. Ci na kac dɔɔr kɛɛl. Mi cɛ yi ŋak la ɔ thilɛ tet mac kä thilɛ ram mi cɛ yi jek kɛɛl. Mi te mac. La thilɛ guam mi kac kɛ ji̱ dɔɔr. Kuna la kac dɔɔr go̱o̱li. So mëë cak wä guak känä kɛ ni̱n tëë kɔn känɛ wä cak rɔ käp kɛɛl. Cak kɛ nyuur kɛɛl. Ram mi cɛ kɛ honorable Puɔt. Ram mi moc ni nak kɛ dual. Ni yɛn ni ti kɔn ŋäcɛ yɛn ɔ gar mi funny. Gar mi la duɔr la ya naŋ simple. Bɛ moc kɛ dual. Dɔ̱ŋ cia nɛn cäŋ dan mi ya thiec ɔ ji̱n cäŋ wi̱ni cɛ na jɛ wi̱. I̱ cäŋ ni Blue House. Ɛ gar mi gua̱n dual jɛn ciandɛ nɔmɔ ni cäŋ mi te yɛn kɛ la jek yɛ la gua̱n muaŋ ni mi la ni ti ba dɔl. Ni te kɔn. Lim ni yɛ kɛɛl. Cakɛ rɔ käp kɛɛl, cakɛ nyuth ɔ kɔn nuɔri. Mi cuŋ ni kɛɛl, cuŋ na kɛɛl kɔn nuɔri. Ɛ te kɔn kɛɛl thilɛ mi dee kɔn nyan. Kuayɛ lɛ nyɔk lɛ riɛ walɛ ɣöö kɛ ni̱n ti ti liep kɔn kɛ di. Cäŋ mi liep kɔn ɛ bec canɛ kɛ liep kɛɛl. Bec kɛ pi̱c. Canɛ kɛ rut. Canɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Canɛ pa̱r kɛɛl. Canɛ bec buɔ̱n canɛ rut kɛɛl. Kä ŋäc kɔn ɛ run bä. Bi ni ti gɔw bikɛ lɛ ben. Ti bia nin kɔn. Ti bi do̱r nuɔrä. Ba do̱r. Mi bi mi pen kɛ jɛ mɛ wan kɛ jɛ mɛ pen kɛ jɛ. Bɛ kɛ nyan kɛ ni ti kɔn go̱r kɛ pen kɛ mɛ pen kɛ nuɔrä mɛ. Ci ni ti ŋuan ci kɛ give up. Ci ni ti ŋuan ci kɛ rɔ̱diɛn thok. Ci ni ti ŋuan ti ca lat mi ca tuɔk kɛ ni wal wä ba do̱r nuɔrä nɛ mɛ. Bɛ jɔɔc ca bi cuth. Ci kɛn lar mɔ ci kɛn bä päl kɛ dup ti ŋuan tɔt in cikɛ bä give up kɛ jɛ mɔ. Duunda yɛn ni ti kɛl kɛl ti ti kɛn lɔcdun kɛn ni pi̱i̱r kɛn lɔcdun kɛn give up lɛ diɛn latdun. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Te kɔn wi̱ni ti go̱o̱l duunda lɔc kɛɛl kɛ lat kɛɛl. Derɛ nyuth ɣöö te kɔn kɛɛl. Ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ cäŋ randan mi te kɛɛl kɛ mi ca lät kä duɔr walɛ. A kɔn ben a päri ɛn guamɛ ca nuɔrɛ a lät kä duɔr. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ lät kɔn kɛk nuɔrɛ ci kɔn lät ni kɛk ɣöö kɔn i̱ ti te raar kärɔɔdan ni kɛn kɔn bi rɔ ɣɔr mi ca nuɔr mi a lat jiäk kɛ cäŋ nuɔr mi te kɛɛl kɛ mi lat kɛ kä Jubɛ. Rɛy Jubɛ ya lɛl jiäk la kɔn kɛc ni ɛn guamɛ Jubɛ cäŋ nuɔr i̱ jiäk thi̱n. Cäŋ nuɔr mi te ni rɛy ja̱a̱ni mi a lät kä duɔr i̱ jɔɔc ci kɔn ŋäc. Kɔn kɛc bä guamɛ ca nuɔr ya lat kä mi jiäk kɛ kui̱ kɔ ci kɔn go̱r dee nuɔr mi cɛ kɔn dee lɛl jiäk kɛ lɔ both kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Ci ma duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi nyuuth ɛ ɣöö lat kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t, lat kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r kui̱ kɛ ɣöö i̱ ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ diet nuɔ̱ɔ̱rä. Dee lar yɛn mɔ, cuɔm rɔ buɔ̱m rɔ gua̱thnikun diaal. Canɛ cäŋ mɔ canɛ wä tim kä tanɛ kɛ lɔc kɛl. Pal ni kɛ kui̱ gan mani kɔn tin kɔn tekɛ thiecin. Kɛ bi Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ puɔ̱nykiɛn pual kä bikɛ luny kä kɔn kɛ mal. Kä thilɛ mi bi tuɔɔk kä kɛ gua̱n ti tekɛ thi̱n ɔ. Ca kɛ target ni kɛ gua̱a̱m bär cɛ kɛ mi ya la̱r yɛ mɔ. Ca kɛ target ni kɛ gua̱a̱m bär. Kä thilɛ reason mi dɔ̱diɛn, reason ɣöö kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti go̱r kɔ ba nuɔ̱ɔ̱r ba la̱t kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö nɔ canɛ lɛr ɛ bumbɔ. Kɛ ɣöö nɛ kɔn bumbɔ mi tɔ bikɛ te rɛy malä. Bikɛ luny kä kɔn kɛ mal. Kä ba la̱tdɛ dan ca tok kɛn ba lät kä nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ba lät do̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Bi kɛn ben ŋot bä ba lät cɛ kɛ mëë ca tok kɛn. Jiɛn mɔ dee go̱rä dee mat yɛ mɔ kɛ cäŋ 15. Kä pay wä rɛw mi la kɔn a tim ni cäŋ. Nyɔk ɛn dämandun moc, dämandun senior moc. Bia te kɛl kɛ mal banɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ. Thank you.